Konservatóriu Rejistu Notariadu Munisípiu Lautém iha ona mudansa ba oráriu trata dokumentus hanesan sertidaun RDTL, óbitu, kazamentu no rejistu kriminál. Oráriu, mudansa ona oráriu, aproveita oportunidade, Diresaun Munisipál da Konservatóriu Servisu de Rejistu i Notariadu Munisípiu Lautém iha ona mudansa ba atendimentu sertidaun sira-ne'e, husi segunda-feira prosesu, tersa-feira futu, tersa-feira prosesu, kinta-feira, kuarta-feira. Ne'ebé ha'u hanoin ita esforsu ho situasaun ne'ebé maka ami enfrenta, mas ami tenta para depois ami bele halo mudansa oráriu ne'e para ita-nia komunidade sira labele hein liu ba sira-nia dokumentus ne'ebé mak sira trata iha.